Eh Denez! Allez. Gast! Pegnarez! Allez, deomp dezhi! Ha mamm o deus chom! Ya. O gas c'hwitet c'hoazh! Mais l'ardi, ne lakaet meus amzer da zont. Bon. Allez, Allez, espace din an hent! Hag ma gwenn ruiz A glei! Hag beta Bon, sed aze ur c'hof am eus kavet ba, ba ur c'hraou, hein. Ya. A oa ter brein tout, hag am eus adkempennet, hag aze e vez lakaet ganin tout ar gwerchoù 'm eus savet. Ha lakaet neuze tout va labour, labour 30 vloaz. Un teñzor. Un teñzor, va zeñzor din-me, ya. Muioc'h a gant zo, ya, c'hantad bennak, hein, ya. Gant 34 peoc'h. Ya, c'est Urzhiet out, hein. Ya. Aze peus listenn Ya, listenn tout ar gwerchoù. kant 34 Ya, gwerz. hag, Plijout a ra dit urzhiañ tout an traoù, renkañ an traoù. Gwarezet, parce que- Diella an traoù, hein. Ya, plij a ra din at penaos gwareziñ an traoù am eus graet, non pas koll anezho. Hag lod diouto eus ar CD am eus lec'h am eus gwarezet penaos ar gwerchoù. Lod diouto a zo douaret er jardin. Gwir? Ya, ur wech bennak e vo ur wezenn gant CD-où o sevel an douar. Ya, evit, ya, hag a-wechoù ne ouzon ket pelec'h am eus lakaet anezho. Un dervezh bennak, bat kañvezioù zo, bat unan bennak, an hini a breno an ti amañ a gavo traoù ma-se hen douar, ba boestoù plastik pe a-wer, traoù ma-se. Aze da skouer eus unan, am eus a vo war va fladenn a zeu. Ya. Hein, ar Marv Gwenn. Matre. Am eus da lenn anezhi, ma peus dit. Ar Marv Gwenn. E kerzh pouron n'hini vije, kriz e galon ma na welje. O klevet e kêr e pep korn, met o yudal an avel skorn. Met an avel ruz o yudal ha kar an ankoù o kouignal. Hini an touller war an dro, vont ha ton, o daou, tro ha tro, n'ur c'han a diskan kriz mar zo. Sed aze tro ge, hein? Hein? Plijout a ra dit ar relijion, Denez? Ar relijion, ya, bez zo relijion kalz eo barzh ar gwerchoù. Hag barzh ar relijion a zo traoù fantastik, hag ar gwerchoù a zo traoù fantastik, eh? Relijion, ar relijion gozh pe an hini nevesoc'h. An dra a ya mat gant ar spered ar gwerchoù, ya. Ya. An dra zo burzhudoù a c'hoarvez atav barzh ar relijion, hag sed aze perak an dra a ya glot mat gant ar gwerchoù, ya. Hag ar gwerchoù a blij din kalz dre ar fantastik a zo e-barzh, dreist-holl. Eh, sed aze evit ar gwerchoù. Ar gwerchoù. Kavet 'm eus un daolenn, Denez. Petra eo On an dra em eus treset 20 vloaz zo, pre. Te peus treset an dra? Ya. Pa oan yaouank, plij a rae din tresañ mod-se. On a ur vigoudenn gozh. Ya, mais bravo eo. Ya. Hag echu gant an tresañ bremañ, quoi. Ba, dilezet 'm eus an tammig, an tresañ 'mo ket amzer ken da... Bon, Denez, bez ur bern traoù all, hein. Malizennoù a-leizh. Ya, plij a ra din mirout an traoù, ya. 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 Hag aze ur valizenn gozh. A yafe mat gant ar varc'h-houarn. Ah, ya, gant ar sûr. varc'h-tan. Ya, an dra zo penaos ur bladenn arc'hant 'moa bet evit irvi. Ya. Ya. An Am zo eus traoù miret. ganin. Ya. Ya. Ar badjoù ivez. Ar Badjoù badjoù ar e-leizh. festivalioù, quoi, An dra ar zo gouelioù. Ar badj blij din kalz abalamour eo penaos hini an Transmusical. Ya, hag, Ar c'hoñser-se zo bet an hini pouezusañ evidout? Ya, da ma soñj, ya. Ya. Unan eus ar re pouezusañ, ya. Ur bez zo ar bern, hein? Ya. Hag pa omp bet e kanañ ivez penaos e Bro-China. Ya. Ya, da zo... Ben e fin peus graet Ya. tro ar bed, eh, emañ da gartenn Ya, sapre... Ar passeport a zo barzh, quoi. Sapre... Oh là là. Tout an eo maint ket aze, mais... Goût a rez un tamm pennañ pet abadenn peus graet? Oh, n'ouzon ket, n'on ket evit lavaret. Re? Nann. Re n'ouzon ket. Lavaret vo neuze en dazont, mais mis ar poent eo mat an traoù. Ya. Re zo penaos skritelloù ivez. Ya. Plij a ra din, mirout an dazhi ivez, hag pladennoù ivez, pladennoù kartoñs ar wech-mañ. Ha ne vezont ket lennet gant al lennerien CD-où. Non, sûr. Ya, setu. Merci bras, Denez. Setu. Hag unan evit paotr ar c'hamera a gav mat ar chistr. Ur vag nevez a Vontroulez zo abalamour un prerez. Da bardounia da Sanyan, En des bezet or dud blouian. Vonda bardoun Sanyan ar biz, E des bezet or blouian. Konjetada mam c'houlennan, Da vonda bardounia, Da bardounia c'hwine diorket, Kar an aver a zo cheñchet, Emañ diwar dour ar yaoudek. Ur maleur zo erruet. Denez, petra eo ar ganaouenn m'out o paouez kanañ aze? An anv zo ur vag nevez a Vontroulez, an daez ur werzenn penaos a gane va mamm-gozh, hag a oa bet skrivet en ur c'haier, en ur c'haier-se neuze, gant he zad. Hag roet neus din-me ar c'haier, hag dizoujet 'm boa an toun, hag adsavet 'm eus un toun nevez evit ar pozioù. Ha petra vez kavet ouzhpenn barzh ar c'haier-se? Kanaouennoù all? Kanaouennoù all, leizh, hein, ya, leizh e vez kavet diouto, hag traoù brezhoneg e-leizh. Kanet peus ar werz-mañ just a-walc'h, Denez, e-kichen da di, lec'h ma peus ur studio bihan, met lec'h ma vezez sur war o pleustriñ ingal. Ya, hag evit an traoù, evit ober an traoù da vat neuze ez an da studio Nicolas. Micherel bras, ya. E Plistin. A zo tal-kichen e Plistin. Ba, vije ket fall mont d'ober un tamm tro, non? Ouais, tamm deiz. Tamm deiz, allez. Gant ar martan. Gant ar martan. Tokarn, po? Ya. Allez. Allez, bon, là, ok, là-bas. Hop, reste tout, hein. Allez. Bon, Denez, ni zo en em gavet bar studio, hein, pler momp resis. Ha moi emaomp penaos e Plistin. Ya. Ya, e Koad-Kleo. Koad-Kleo. Neuze zo studio Le Chausson, a zo da Nicolas Rouvière. Ha brem tud o deus enregistret amañ. Ya. Vel penaos Red Cardell, Thomas Fersen, Yann Tiersen, ar vreudeur Guichen ivez. Ya, brem tud. Zoken me 'm eus bet tro da enrollañ amañ. Ah, ba ya, ya, ya. Hag ar bladenn a zeu neuze a vo graet amañ penn-da-benn. Ar bladenn a zeu hag a vo zeu maez ben 2018, quoi. Ya, setu, ya. Tout ar bladenn a zo treset ba va fenn, hag ya, pedet vo tud ivez, warnan. Sonerien brudet. Sonerien brudet, hag... Eus ket c'hoant re lar c'hoazh evit poent pe... Non, vo ket lavaret rak... Normal eo. Ya, normal eo, evit non pas lakaat an dud... Tammig suspense. Tout an traoù dessus. Ar ganaouenn e galleg a vo ivez, marte, n'on ket sur c'hoazh, mais lakaet am eus anezhi da vezañ selaouet gant tud zo, hag plijin bet. Stonet int bet un tammig ha plijin bet gante. Neuze, marte... Ar wech kentañ eo dit kanañ e galleg? Ben, dindan va douch, va strinkadenn e ran alies, er gêr, met dirak ur mikro n'em eus ket graet james. Ah bah, c'est un arrive au souezus, moi. Ya. Ah ya, an tamm premier a vo evidon ar scoop. Bah ya. Ya, hag aze blakenn am eus profet da Nicolas evit ar studio. Ya, Kêr-Bleiz. Deus plec'h ma o tont? Deus Kêr-Vrest. Ur fan e oan eus profet din-me anezhe. Ah ya? Ya. Kêr ar Bleiz, ar Bleiz Studio. N'eo ket e Lerokan Studio, mais ar Bleiz Studio. Allez, deomp maez. Hey, ça da, hey, to gouarn. Merci bras. Bon, allez, ar wech-mañ el me a lak. Ya, diwall d'an archerien. Hein. Ar gwasa tout, vije memes tra ur souner cornemuse bezañ paket da c'hontrol biniou. Non, eus ket bilou, meus ket long ket dre. Allez. Chom a rez da labourat d'ar studio? Ya. Bon, merci bras, Denez Fras. Allez, kenavo. Merde. Ki. Allez, kenavo Denez.